Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетын каналыгар үгэс быһыытынан оптуорньук аайы бу быһа эфирга үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах эйгэ биэрии быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр. Бүгүн дьоттон бүгүн биһи кэпсэтиэхпит, оҕолорбут дьэ күһүҥҥү сылньалаҥнаргар бардылар. Ким эбээҕэ, эһээҕэ, улууска, тыаҕа, көй салгыҥҥа, сибиэһэй салгыҥҥа тахсар, ким үөрэҕин, билиитин өссө чиҥэтэр, ким эрэ лааҕырга дьэ суруттарар, онтон сорох оҕолор спорт көрүҥнэригэр дьарыктаналлар. Дьэ бүгүн биһиги бу туһунан дьэ күһүҥҥү каникул туһунан дьэ сиһилии туһалаахтык атаарыы туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолун. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Дьэ эһиги дьиэ кэргэҥҥит хайдах бу күһүҥҥү сынньалаҥ сынньалаҥҥытын, оҕолоргутугар каникулларын дьэ туһалаахтык атаараргыта бэйэҕит ньымаларгытын эмиэ суруйан ыытаарын 894 279 сүрбэкки 62. Биһиги республикабитигэр идэҕэ урутаан бэлэмниир киин үөрэнээччилэргэ, ыччакка анаан олус интириэһинэй сэргэх бырайыактарыттан үлэлээбитэ үһүс сылын тэтэриллэн үлэлиир. Онтон дьэ быйыл күһүҥҥү каникулга онус 11 класс үөрэнээччилэригэр анаан бастакы идэни баһылыырга кинилэр дьэ бу бырайыак оҥорбуттар. Бу бырайыакка тоҕолор бастакы идэлэри баһылыахтарын сөп. Бу туһунан дьэ биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ идэҕэ уруутаан бэлэмниир киинин бырайыактары сайыннара дирекциятын салайааччыта Индилена Павловна Дахунаева. Уонна бу эмиэ күһүҥҥү сынньалаҥҥа дьэ туһалаахтык оҕолор атааралларын курдук Дьокуускайдааҕы Смарт библиотека сүрүн библиотекара Уйгулаана Григорьева бүгүн де ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн. Үтүө хайдаҕый? Бэртээхэй. Оттон бастатан тураммыт бу туох туһунан кэпсэтиэххэйин дии үрдүкү класс оҕолоругар дьэ бу бастакы идэлэри баһылыырга анаан дьэ курстары бэлэмнээн эрэр эбиккит олус сэргэх оннуттан төрөппүттэр үөрэнээччилэр интириэһиргиир буолуохтаахтар баһаалыста Үтүө күнүнэн биһи киммит бу 2020 сылтан үлэлиир бу проегынан бастакы профессия диэн проект чэрчитинэн биһиги алтыс класс оҕолоруттан хаалаан үөрэтэбит, 11 класс оҕолоругар диэри. Бу күҥҥэ биһиги графический дизайн, интернет вещей, водитель категории В диэн үөрэхтэри үөрэтэ сылдьабыт. Онтон программаларбыт куруутун кэҥии тураллар. Бу программаларынан биһи оҕолору модульга араартаан үөрэтэбит. Холобур, алтыс, сэттис, ахсыс кылаас оҕолорун. Кинилэр бу модуль үөрэнэн бүтэн бараннар сертификат ылаллар. Онтон тохсус кылаас кэнниттэн үөрэнэр оҕолор, тохсус, онус, он биирис кылаас оҕолоругар биһиги свидетельство рабочей профессии биэрэбит. Аны дьэ билигин хайдах суруттарыы барбытай? Холобур, эбии оҕолору ылаҕыт дуу, төһө көм үөрэнэллэрий? Ото бу проект нөҥүө биһиги оскуолалар кытта араас ньыманнан үлэлиибит. Холобур, биирдиилээн заявка да киириэн сөп, эбэтэр оскуолаттан коллективнай заявкалар киирэллэр. Сорох оскуолалары кытта биһиги соглашение түһэрсэн үлэлиибит. Холобур, бу сүүрбэһис оскуолаттан бү оноҕо цифровой куратор диэн үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Билигин былырыын Центр образования 360 оҕото үөрэммитэ цифровой кураторга Детскай лааҕырдары кытта үлэлиибит. Мирнай Томпо улууһугар сайын, сайын холобур бу лааҕыр сынньанааччыларыгар курстары ыыппыппыт эмиэ. Сосновый бор лааҕыр кытта үлэлэһэбит. Ону таһынан өссө биһиги холобур грантовый проект нөҥүө кытта үлэлэһэбит. Онтон дьэ бу оскуолалары кытта хайдах сайаапка түһэриэхтэрин сөбүй? Холобур, оттон үөрэнээччилэрин эмиэ эһиги кииҥҥэ үөрэтиэн баҕалаах буоллахтарына. Эбэтэр биирдиилээн төрөппүт эмиэ суруттарыан сөптө, эбэтэр коллективно класс тиийэр дуо? Биирдиилээн заявканы эмиэ көрөбүт. Биһиги холобур сайтыгар цоп14.ru диэн сайтка киирэн суруттарыахтарын сөп. Эбэтэр биһиэхэ эрийэннэр, эбэтэр биһиэхэ офиспытыгар кэлэннэр эмиэ заявка биэриэхтэрин сөп. Оскуолаттан коллективнай заявкалар эмиэ көрөбүт. Ону ити праваны ылыы олус интэриэһинэй дии. Холобура, билигин барыбыт кэриэтэ массыына ыыты баҕалаах буоллахпыт дии. Онутун ыччаппыт, оҕолорбут хайдах бастаан били үөрэх өттүн бараллара буол, ити хайдах быһыылаахтык барарый? Ата холор бу үксүн программаларбыт биһиэнэ босхо, онтон бу категория бу киэнэ төлөбүрдээх. Бу программаҕа биһи 17 хастаах оҕолору эрэ ылабыт, холобур требованиялардаах. Ону теориятын ааһаллар, онтон практическай занятияларын ааһаллар, уонна били свидетельство ылан бараннар, уонаҕыс саастар туолалларыгар уже провалыахтарын сөп. Олус үчүгэй. Дин Елена бу биһиэхэ бүгүн көрөөччүлэрбитин анаангын кинигэ уонна бу остуол оонньуутун аҕалбыккын баһаалыста кылгастык бу туһунан. Холобур бу проект «Первая профессия» диэн кини сүрүн сыала задачата диэн. Оҕолору профессиялар кытта билсиһиннэрии уонна бастакы идэни ылааһын диэн, уонна кинилэр холобур профессияларын талалларыгар көмө диэн. Ону таһынан биһи кииммит профориентационнай элбэх тэрээһиннэри ыытар. Ол тэрээһиннэргэ холобур биһи оҕолору ханнык профессиялар баалларын кытта билиһиннэрэбит, профориентационнай тыс ааһаллар, пробалары оҥороллор уонна да атын. Ол биһи үлэһиттэрбит бу үлэлэригэр маннык тохтор туһанан ыыталлар инструменнары. Ханнык баҕарар дьиэ кэргэн бу маннык кинигэни «Атлас новых профессий» уонна бу остуол оонньуутун ыланнар дьиэ кэргэннэн оттон оҕолорун ханнык идэни ситимниэхтэрин баҕаран эмиэ билиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Оннук. Холобур биһиги үлэһиттэрбит бу кинигэннэн бу оонньуунан хайдах сөпкө туһанан, хайдах профориентационнай тугу ыытарга эмиэ үөрэтэллэр. Хэп, махтал. Дьэ, онтон биһи биэриибит салҕанан баран иһэр ол курдук Саха политехническэй лицейин үлэһиттэрэ оскуолаттан идэлээх буолуу диэн бырайыак оҥоһуллан дьэ бу быйыл бэс ыйыгар Саха Республикатын Ил Дарханын Айсен Николаев граныгар кыайбыттара. Бу дьэ бэрт сэргэх саҥалыы тыыннаах онус он биирис кылаас үөрэнээччилэригэр анаан политехническэй оскуолалар ситимнэрэ дьэ бары биир ситимҥэ киирэннэр дьэ бу кинилэргэ анаан маннык үөрэх ыытыллан эрэр. Ол туһунан дьэ биһиги устар бөлөхпүт бу күннэргэ баран сылдьан уһуллубут көрүөххэйиҥ. Бу күһүҥҥү каникулга биһиги быйыл некоммерческое партнерство политехническай үөрэхтээһини сайыннарар организация салайааччыта Тимофеева Надежда Константиновна уонна оҕолору уруттаан идэҕэ үөрэтээһин саҕалааһын тэрилтэтэ салайааччыта Хабаров Владислав Гаврильевич инициативаларынан проект оҥоһуллубута. Бу проекпыт аата оскуолаттан инники идэни баһылааһын диэн. Ол түмүгүнэн гран главы биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев гранын ыламмыт көмүскээммит биһиги бу күһүҥҥү каникулга уонна сааскы каникулга бу проекпыт үлэтин саҕалаатыбыт. Бу үлэбит улахан сыала-соруга диэн биһи оҕолору бу оскуола эрдэхтэрин саастарыттан профессия идэ ыланнар инники өттүгэр промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлииргэ үөрэхэ киирэргэ уонна IT өттүнэн эмиэ араас идэни талан үлэлииллэригэр бу биһиги улахан тэрээһини тэрийдибит. Манна дьаха соҕо киирдэни, онно республикаттан эмиэ Аха, бу биһи партнерствобытыгар 37 республика уонна Якутскай куорат оскуолаларыттан киирэллэр. Бу, бу билигин биһиэхэ 68 оҕо суруллан бу дьарыктаналлар. Бу дьарыктанар формабыт очно-заочный диэн. Ол это сорох оҕолор кэлэннэр манна биһиги оскуолабыт базатыгар уонна ЦОП базатыгар кэлэн дьарыктаналлар. Онтон атыттар дистанционно, ол онлайн кэлэн дьарыктаналлар. Оҕолору талыы хайдах Оҕолору талыы биһиги оскуолаларга биллэрии ыыппыппыт, бэйэбит партнерство оскуолаларыгар, ол онтон баҕалаах оҕолор бэйэлэрэ бу үксүлэрэ онус кылаастар, 11 кылаас оҕолоро бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн куруттараннар дьарыктаналлар уонна буор босхо дьарыктаналлар. Биһиги бу Саха политехническай школа уонна политехническай школа ситимнэригэр анааммыт күһүҥҥү каникул кэмигэр бу профессиональнай үөрэхтээһи программаларын үөрэтиини хаҕалаары сылдьыбыт. Бу улаан үөрэтиибит грант чэрчитинэн буолар. Уонна икки программаны быйыл бу күһүн каникулга биэрэбит. Оҕо бу үөрэммэт кэмигэр именно вниманиетын бу профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ уурарын курдук. Тоҕо итэргин бу биһи профессиональнай үөрэхтээһиммит бэйэтэ профориенталистическай хайысхалаах уонна бастакы идэни баһылыырга бастакы хардыы буолар. Ол курдук графический дизайн уонна интернет вещей диэн икки программаны үөрэтиэхпит. Биһиэхэ улааны манна республикабыт колледжтарыттан преподавателлэрин араммыт, кинилэр очнай өттүн үөрэтиэхтэрэ, практическай өттүн үөрэтиэхтэрэ. Ону таһынан оҕолор бу ЦОП үөрэтэр платформатыгар теоретическай чааһын бэйэлэрэ самостоятельно барыахтара. Оттон бу бириэмэлэри иллэҥ кэмнэригэр. Записался я на эти курсы ради того, чтобы получить первую профессию, а также хотелось бы получить опыт работы в будущем. Школа состоит в этом едином образовательном портале, и мой учитель информатики, ну, отправил сообщение в группу, я отозвался. Хочу определиться с профессией, потому что я знаю, куда поступать, но не знаю, на какой факультет, ну, вообще, на специальность какую. Усердно учиться, стать стобальниками и поступить в хорошие центры вузы, чтобы потом вернуться на родину, как планирую я, или как сделал Айсен Николаев, и развивать ее. Араас улуустан кэлэн манна профориентационнай тестирование аһаллар, араас экскурсияларга сылдьаллар. уонна тренинг ааһаллар уонна промышленнай тэрилтэлэри кытары бииргэ көрсүһэллэр. Биһиги водоканалга баран оҕолору кытары профориентационнай экскурсия барыахтаахпыт. Онно оҕолор билиҥҥи кэмҥэ ханнык актуальнай профессиялары, идэлэри кытары билсиһэннэр, ону көрөллөр, истэллэр, бэйэлэригэр былаан оҥостоллор инникилэригэр. Ону таһынан промышленнай тэрилтэлэри кытары көрсүһүү буолуохтаах. Холобура, акционерная компания «Алроса», «Сахатранснефтегаз» курдук улахан тэрилтэлэри кытары көрсүһүү. Онно ханнык идэлэр 2025-30 сылларга актуальнай, востребованнай буолуохтарай диэн ону кытары билсиһии уонна онно оҕолору үөрэтии, билиилэрин кэҥэтии буолар. Дьити курдук бу республикабыт араас улуустартан кэлэннэр дьэ бу бырайыакка оҕолор билиилэрин кэҥэтэн, оттон үөрэхтэрин өссө салҕыы, оннотон бу бэйэлэрин баҕарар идэлэргэр дьэ үөрэнэ сылдьалларын туһунан сюжеты көрөн аһардыбыт. Онтон дьэ бу кииҥҥитин кыттан Еленатон бииргэ сөбүлэһэн түһэрэҥҥит үлэлэһэ дьаҕытти. Оннотон атын оскуолалар билигин көрө олорор буолуохтаахтар, улуустар, онно дьэ ханнык нүөмэргэ эһини кытта билсиэхтэрин сөбүй? Бу олус үчүгэй проект. Ил Дархан грант нөҥүө биһи оҕолору үөрэтэ сылдьабыт. Сайыҥҥы каникулга Радуга лааҕырга эмиэ үс араас курска үөрэммиттэрэ. Бу күһүҥҥү каникулга үөрэнэ сылдьаллар, уонна сааскы каникулга эмиэ үөрэниэхтэрэ. Атын оскуолалара эмиэ биһиги ыҥырабыт. Билсэһэр нүөмэргит 8 9 6 4 15 аҕыһон бөһөн биир. Онтон дьэ 2019 сылтан смарт библиотека оҕолору кытта үлэтин, ситимин быспакка үлэлиир. Бүгүн оттон инники билиһиннэрбитим курдук библиотека сүрүн библиотекара Уйгулаана Григорьева ыалдьыттыыр каникул кэмигэр бу оҕолорго анааңыт отто эһиги эмиэ олус элбэх бэйэҕит проектардааххыт, баһаалыста билиһиннэр. Аха, өтө күннэн куорат оҕото дэриэбинэҕэ аймаҕа иһин суох буллаҕа дии. Ол иһин булана оҕолору ыламмыт, икки неделя устата сынньампыппыт, үөрэппиппит. Интенсивный курс диэн ааттаабыппыт, ол тэтимнээхтик, түргэн-түргэнник үөрэтии буоллаҕа дии. Ол түмүгэр биһиги бартын кинигэ нөҥүө оҥоробут, оҕолор бук-трейлер оҥорон таһаараллар. Ол бу кинигэ туох туһунан буоларын туһунан кэпсииллэр. Холобура, курстарбытыгар былаана бастаан кинигэ ааҕаллар, Онтон булан ону уруһуйдууллар. Уруһуйдаан бараннар барытын видеонан усталлар, монтажтыыллар. Ол да биһиги үс хайысханан үлэлээбиппит. Оннотон саамай сүрүн сыалбыт-сорукпут оҕо кинигэҕэ сыһыана, кини ааҕар буолуута биһиги сыалбыт-сорукпут буллаҕа дии. Билигин эмиэ хаҕалаабыппыт бу. Бүгүн бастакы күнэ Ону те оҕолорбут ыыппыт видеоларын баһаалыста режиссер эмиэ холбуургар тэҥинэн. Онтон дьэ бу оҕолор ити бэйэлэрэ төрөппүттэрин кытта усталлар. Бастаан уруһуйдууллар, ол кэннэ Оҕолор буланы маннык гыналлар. Кэлэллэр биһиэхэ, биһиги ааҕабыт уонна буллаҕына бары бииргэ ааҕан бараммыт үчүгэйдик уруһуйдууллар. Кинигэ туох туһунан буолбутун. Онтон монтажтыылларыгар, усталларыгар ити барыта бэйэлэрэ гыналлар. Бэйэлэрэ дии. Аха, биһиэхэ буланы Сахаайа диэн Олоробут дии бу оҕолор үчүгэй баайы үлэлэрин, бэйэлэрэ оҥорбут үлэлэрин. Аха. Бу кини көмөтүнэн буланы хайдах устарга, монтажтыырга, ракурсун таларга үөрэтэллэр. Бэйэлэрэ уоннаттан текстин Текстин кэпсээн, аха, суруйан. Хас састаах оҕолор манна? Бу буллаҕына биһи орто састаах оҕолор ылбыппыт. Сайын буланаттан ити маҥнайгы төгүлүн боробалаан көрдөхпүт аҕыстарыттан 12-лэригэр диэри ылбыппыт. Онтон бу сырыыга буллаҕына кинилэр били бэйэ-бэйэлэрин саастарын араастаан сиппит буоланнар үлэлииргэ наһаа табыгаһа суох дии санааммыт билигин бу күһүҥҥү каникулларбытыгар барыта алын кылаас оҕолорун ыллыбыт. Нэдиэлэҕэ хайдах күн аайы кэлэллэр? Күн аайы кэлэллэр. Бу буола турар каникул устата кинилэр бу субуотаҕа диэри дьарыктаналлар. Биһиэхэ бүгүн 10 оҕо кэлэн дьарыктанна номнуо. Үөрэнэ сылдьаллар. Үөрэнэ сылдьаллар. Оҕо дьоҕурун, сатабылын хайа баҕар өттүттэн дии бу тексти уруйууга даҕаны уруһуйдуур да дьоҕура аны бу күн аайы библиотека үлэһитэ аха киинэҕэ холобура бу киинэҕэ уһуллаллар аны библиотекарь күн аайы остуоруйалары кэпсиир олус интэриэһинэй. Олус интэриэһинэй уонна оҕолор буллаана туох була дии оскуолаттан холобура салган кэлэр буоллахтарына биһиэхэ үөрэ-көтө кэлэллэр. Тоойдоххуна биһиги дьиэбит уоппут аҥаардас дии. Ону таһынан буллаана кинилэргэ биһиги маннык тэҥнээхтэрбит курдук сыһыннаһар буоллахпыт дии. Сөп. Онон дьэ бу республикабитигэр баар библиотека үлэһиттэрэ, бу хайаан даҕаны смарт библиотека үлэһиттэрин опыттарын көрөҥҥүт эмиэ бэйэҕитигэр маннык нэһилиэккэ ыытыаххытын сөп эбитти. Онтон дьэ бу хайдах биһиги бу смарт библиотеканы кытта сибээстэһэбитий, хайдах суруттарабытый, оннуттан хайдах үлэлэһэбитий? Биһигини кытта үлэлииргэ сүрдээх судургу, эһиги буллаҕына биһиэхэ кэлтонно биһиги ааҕааччы буолуохпутун баҕарабыт диигит. Биһиги эһиэхэ единый читательский билет диэн оҥоробут. Ол аата биһиги централизованный библиотечный системабытыгар ханна баҕарар холобура ол единый билеттаах буоллугут, эһиги биһиги хайа баҕарар библиотекабытыгар үөрэ-көтө көрсүөхтэрэ, кинигэлэр уласыаххытын. Хастан хаска дылы билигини? Биһиги 10 чаастан киэһэ аҕыска диэри ити үлэ күннэригэр понедельникка үлэлээбэппит. Уонна суббота өрөбүл күннэргэ бардыгар үлэлиибит. Күндү ыалдьыттарым отто эһи барбаккыт, хайаан даҕаны биһиги көрөөччүлэрбит быһа эфиргэ бу ыйытыыларгар эппиэттиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бүгүн биһи бу үөрэххэ идэҕэ аналлаах эйгэ биэриибитигэр быһа эфирга 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ бүгүн биһи дьэ кэпсэтэ олоробут күһүҥҥү каникул бутун дьэ туһалаахтык хайдах атаарабытый диэн. Онон биһигини кытта бииргэ буолуун, дьиэ кэргэттэр ото бу көрө олорор буоллаххытына, эбээлэр, эһээлэр, төрөппүттэр, эһиги дьэ бу Күһүҥҥү каникулгутун оҕолоргутун кытта хайдах атаараҕытый, туох ньымалардааххытый, онон дьэ биһиэхэ WhatsApp-кытыгар суруйаҥҥыт, опыттаргытын үллэстин диэммит ыҥырабын бу көрөр нүөмэргэ, онон күүтэбит. Биһиги биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар баҕарабыт. Билин кылгас тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон эһиги Саха телевидениетын ханаалыгар үөрэххэ уонна идэҕэ туһаайыллар эйгэ биэриини быһа эфиринэн көрө олороҕут. Бүгүн биһи кэпсэтэр темабыт бу күһүҥҥү каникулбутун дьэ туһалаахтык атаарыы туһунан. Ол курдук Дьокуускай куорат Айыы кыһатын гимназията, национальнай гимназията бу бэйэлэрин оҕолоругар анаан дьэ кэрэ эйгэтэ диэн лааҕыр тэрийбиттэр. Бу туһунан дьэ биһиэхэ билиһиннэрэ кэллилэр. Айыы кыһатын национальнай гимназиятын организатора Айсен Прокопьев, Айыы оҕото театральнай студия салайааччыта Алина Игоревна Герасимова уонна бу гимназия үөрэнээччилэрэ Алена Максимова уонна Тамерлан Карбаков үтүө күнүнэн оҕолорго эҕэрдэлиибин дьэ үөрэх кэнниттэн то бастакы чиэппэри ситиһиилээхтик түмүктэн билигин оттон бу бириэмэҕитин эһиги каникулгутун туһалаахтык атаара сылдьаргытынан аһаа дьэ Айыы кыһатын бу национальнай гимназия бүгүҥҥү күҥҥэ хас оҕолооххутуй уонна оттон бу Кэрэ эйгэтэ диэн олус интэриэһинэй ааттаах лааҕыр тэрийбиккит. Дьэ бу лааҕыр сыала-соруга, баһаалыста. Үтүө күнүнэн бу Айыы кыһатыгар уопсай оттон балтараа тыһыынча курдук оҕо үөрэнэр. Онно буоллаҕына бу кэрэ эйгэтэ диэн лааҕыр тэриллибитэ бу бастакытын тэрилиннэ. Оҕолорго бу каникулларын үчүгэйдик туһалаахтык атааралларын сынньаналларыгар диэн бу тэриллибитэ. Аха, оттон бу лааҕырбытыгар 160 оҕо баар. Лааҕырбыт нэдиэлэ курдук барар. Онтон бу бастакы опытпыт буолан, оттон хаҥа хаалаатыбыт диэхпин баарабын. Аха, дьэ онно ханнык хайысхалардааҕый? Хайысхалар аҕыс хайысхалардаах. КВН диэн баал бар, блогер диэн баар, английский язык диэн баар, ырыа, үҥкүү, робототехника уонна айар медиа диэн бар. Манна хайдах оҕолору наардаан ылдыгытый баҕа өттүнэн буоллаҕа дуу? Бу аха баҕа өттүнэн барбыттара ону буоллаҕына бу анкета курдук толорбуппут. Онно буоллаҕына хайысхалары суруйталаабыппыт ким ханна баҕарар диэн. Онно буоллаҕына список таххыбыта. Бу холобура айар медиаҕа ханнык оҕолор киирэллэрий диэбит курдук онно уже списогынан көрөн, телефоннарынан көрөн группа создавайдаан WhatsApp-ка онно уже хомуйталаммыт. Аны манна үлэһиттэргит бэйэҕит учууталларгыт тастан эбэтэр уһуйааччыларын ырдыгыт. Биһиги бэйэбит аха айыы кыһатын учууталлара үлэлиибит бу лааҕырга. Олус үчүгэй хэп. Онтон дьэ бу Айыы оҕото диэн театральный студия дьэ халайааччыта олорор. Аха дьэ хайдах быһыылаахтык үлэлээн эрэҕитий оҕолор дьэ бу төһө баҕалаахтары бу театр дьэ куруһуогар лааҕырга сылдьыыга. Сэбирдэ үтүө күнүнэн бу Айыы кыһатын национальнай гимназиятыгар бэйэм быйылгыттан үлэлии кэллим. Уонна идэбинэн педагог-режиссер буолабын. Ол иһин бу гимназияҕа саҥа саҕалаан эрэр Айыы оҕото диэн театральный студия арыйан. Оттон үлэбитин саҕалаабыппыт бу 2 ый буолла, үһүс ыйыгар баран эрэр. Алтыонтан тахса оҕо үөрэнэр, ол эрэн буллаҕына иннэ диэбэккэ, холоро боҕо сылдьар, боҕо сылдьыбат диэбэккэ кылаастарынан сылдьан, бириэмэни аттаран, барыларыгар бардык көмөлөһө сатыыбыт. Туох баар тэрээһиннэргэ да, хоһоон ааҕыыта буоллун, туох эрэ дьүһүйүү буоллун, барытыгар олоҕуран үлэлиибит. Оннуттан бу күһүҥҥү лааҕыр чэрчитинэн биһиги хайысхабыт эмиэ киирдэ, театральнай хайысха диэн эмиэ баар. Сөп. Онно эмиэ оҕолор үөрэ-көтө, тобу нууччалыы эттэххэ, актерскай мастерстволарын, бу тыл өттүгэр холобура сценическая речь, сценическая пластика диэн эмиэ бу нэдиэлэ иһинэн үөрэтэн, ол эйгэҕэ киирэн бэйэлэрин дьарыктаан аһаллар. Олус үчүгэйди. Дьэ ол курдук биһиэхэ Тамерлан Хорбаков уонна Алена Максимова ыалдьыттыыллар. Үтүө күннэн оҕолор дьэ Тамерлан ханнык хайысхаҕа хуруттардын, оннотон лааҕырга сылдьыан хайдаҕый, төһө астыннын? Эрэ Тамерлан. Мин омук тылыгар киирдим. Лааҕырбар үчүгэй баҕай. Астыннын. Төһө элбэххитий группаҕытыгар? 20. Үрбэҕит. Эһини ким үөрэтэрий? Омук тылын учуутала үөрэтэр. Бэҕэт учууталгыт. Үөрэххин хайдах түмүктээтин? Үчүгэй. Үчүгэй. Түөткэ, биэскэ. Хэп. Онтон дьэ Мария. Ой, алҕас Алена. Прости. Ити күннэн биһи оскуолабытыгар Түмэн диэн оҕо хамсааһына баар. Онно биһи руководитель быт Айсен Александрович ыҥырыытын ыыппыта. Кэлэн үлэлээн, онтон биһи бэйэ баҕабытыттан үлэлээн киирдибит. Оччо эһи оҕолору түмэҕит, көрсөргүт буолуо да бу лааҕырга сылдьар оҕолор? Биһи оҕолорбутун кабинеттарынан илдьэ сылдьабыт. Онно иллин кэмҥэ оонньуубут, оонньотобут, кэпсэтэбит, алтыһабыт диибит. Наачы дьэ эйиэхэ оттон инникитин опыт буолар буоллаҕа дьи. Аһай, биһиэхэ дьэ бүгүн эйгэ биэрии кэлэн ыалдьыттаабытыгар махтал оҕолор, онтон биһи уһуйааччылары кытта эмиэ биэриибит бүтүүтүгэр көрсүөхпүт. Онтон буллаҕа билигин күндү көрөөччүлэрбит Үөһээ Бүлүү улууһун Георгий Николаевич Чиряев аатынан Хорор орто оскуолатын оҕо хамсааһынын оҕолоро мобилизация ыҥырыллыбыт дьонноох дьиэ кэргэттэргэ дьиэ тас үлэтигэр көмөлөһөллөр, күүс-көмө, өйөбүл буолаллар. Онон оҕолор бу бэйэлэрэ устан ыыппыт матырыйаалларын көрүөҕүн. Бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллыбыт «Письмо солдату» акцияҕа Үөһээ Бүлүү улууһун Сомоҕо иитээччилэрэ бары бу акция кытынныбыт. Ийэ дойдуларын көмүскүү барбыт ыччаттарбытыгар оҕолор санааларын көтөҕөр сурук суруйдулар. Биһиги улууспут хас биирдии нэһилиэгиттэн төрөөбүт дойдуларыгар бу көмөлөһөр сыаллаах анал операцияларга кытта бардылар. Кинилэр улуус дьонноругар өйөбүл буолаары бу кыра да көмөнү оҥороору улууспут бары оскуолаларын оҕолоро бу акцияҕа кыттаммыт сэмэй кылааппытын киллэрсэ сылдьабыт. Ол курдук бу биһи бүгүн биир дойдулаахпыт Кузьмин Семен дьиэ кэргэнигэр кэлэн турабыт. Биһиги Георгий Николаевич Чиряев аатынан Хоро орто оскуолатын лидер оҕо хамсааһынын оҕолоро бары акцияҕа көхтөөхтүк кыттыыны ылабыт. Төрөөбүт дойдуга таптал, ытыктабыллаах сыһыан, аһыныгас буолуу кыттартан саҕаланар. Нэһилиэгиттэн 5 уол мобилизация ыҥырыллан бардылар. Ол иһигэр биһиги кыра уолбут, оттон биһиэхэ кыра уолбут Сэмэн эмиэ Үөһээ Бүлүүгэ үлэлии сылдьан мобилизация ыҥырыллан билигин үөрэххэ үөрэнэ сылдьар. Онно бу биһиги нэһилиэкпит элбэх көмөнү оҥоро сылдьаллар. Дьоннор бэйэлэрэ Хаччы хомуйан ыыттылар, улуус баһылыга бэйэтэ 50 тыһыынчаны оҕолорго ыытан наадаларын ылалларыгар көмөлөстө уонна нэһилиэк эмиэ бу олохтоох дьаһалтабыт эмиэ бэйэтэ кыаҕынан көмө оҥоро сылдьар уонна ыччаттар, дьоннор бары көмөлөһөллөр бу биһиэхэ хаһан күүспүт күүспүт-уохпут кини этэ, онон ол кини кэлиэр дылы маннык көмө оҥороллоруттан үөрэ сылдьабыт. Мин аҕам Сэмэн эһэтэ буоллаҕа. Ол Хомсуона Дмитрий Костюкунович эмиэ Украинскай фроҥҥа сылдьан Аҕа дойду сэриитигэр бастакы ыҥырыкка баран сэриилэһэн, төннөн, этэҥҥэ төннөн кэлэн 90 сааһын ааһыар буоларбыт. Ону нэһилиэгим дьонугар оттон маннык көмө оҥоро сылдьалларыгар улаханнык махтанабын уонна бу үлэлээбит оскуолам оҕолору кэлэннэр бу учууталлары кытта кэлэннэр бу кэлэн мас хайтан Көрүөххэ сүрдээх үчүгэй уонна сүрдээҕин үөрэн турабыт. Маннык көмө оҥороллоруттан оҕобут кэлиэр дылыттан көмөлөһө сылдьаллара биһиэхэ үөрүүлээх. Оҕолорбут этэҥҥэ кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Ийэ дойдутун көмүскүүр уолаттарбыт этэҥҥэ чөл эргиллэн кэлээрин, нэһилиэк дьонноро, ыччаттара, оҕолоро туох баар кыахпытынан көмөлөһө сатыахпыт. Ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат диэн ини этэн эрдэхтэрэ. Уолаттар хорсун быһыылара биһиэхэ үтүө холобур буолар. Дьэ бу курдук хорор оскуолатын үөрэнээччилэрэ, уолаттар, оттон дьэ бу үтүө холобур буолаллар. Биһиги биэрибит салҕанан баран иһэр, ол курдук Нам улууһуттан биһиэхэ анаан-минээн Нам улуустааҕы гимназиятын саха тылын уонна литературатын учуутала Элита Михайловна Попова уонна 11 А кылааһын үөрэнээччитэ Сильвия Протопопова, онус А кылааһын үөрэнээччитэ Люда Бугаева дьэ бүгүн биһиэхэ бу күһүҥҥү каникулга дьэ хайдахтаах курдук Нам улуустааҕы гимназиятыттан дьарыктанан, туох уопуттааҕын үллэстэ кэллилэр. Үтүө күнүнэн дьэ Айылидан Михайловна ыйытыахпын баҕарабын, эһи улуустааҕы гимназияҕа оттон хайдах хайысхалаах дьэ бу нэдиэлэ устата оҕолорго сынньалаҥ нарын кэмигэр хайдах тэрийэн үлэлээн эрэҕит? Атын хас биирдии оскуола бэйэтэ туспа үгэстээх. Ол курдук биһиги сыллата идэҕэ туһаайан араас тэрээһиннэри ыытабыт. Ону тэҥэ научнай чинчийэр үлэҕэ оҕолору уһуйабыт. Оттон быйыл, холобура, быйыл Талас диэн идэҕэ туһаайар улахан фестиваль бүгүн буола турар оскуолабытыгар. Манна биһиэхэ оскуолабыт учууталлара химия, физика опыттарын оҥорон көрдөрөллөр. Ону таһынан баһаарынай баһаарынайдар, медиктар кэлэннэр эмиэ идэлэрин туһунан кэпсииллэр. Ону таһынан университет уһуйааччылара кэлэннэр биһиэхэ консультация ыытыахтаахтар. Научнай чинчийэр үлэҕэ хайдах быһыылаахтык дириҥэтэн, хайдах быһыылаахтык үлэлиэххэ сөбүн туһунан. Онтон биир бэйэм итинник тэрээһиннэр наадалар дии саныыбын. Оҕо холобура сынньалаҥын көннөрү тон сынньалара сынньанара тон өйдөнөр гынан баран кини туһалаахтык атаарыахтаах сыаллаах соруктаах буолуохтаах дии саныыбын. Дьэрэ, Сильвия Люда, баһаалыста, дьэ хайдах каникулгутун отон үөрэххитин хайдах түмүктээтигит? Бастаан ону ыйытык хабыллаач, чиэппэргитин. Дьэрэ. Онтон бу бастакы чиэппэргэ мин иһин биэр тонтуйгун үөрэнээччи курдук эмиэ үчүгэй саҥкарга бүтэрдим диэхпин баҕарабын. Тун бу хас сыл аайы иккитинчи өрбалтан хаҕалаан мин Максим Кирович Аммосов уонна Илья Григорьевич Винокуров ааттарын үйэтитэр чинчийэрбин халҕыыбын. Иккитинчи өрбааллаахтан салайааччыбын Лена Владимировна кытта Нам улуустааҕы муниципальнай архивын докумуоннарын хасыһан, сөптөөх кумааҕылар булан, бу Нам улууһун олохтоохторо хаһан бу икки күүстээх биир сирдээхтэрбит ааттарын үөтэн саҕалаабыттарын быһаарбыппыт. Тун үлэм бастакы Бастыытын туран сыала-соруга бу кэлэ турар саҥа көлүөнэрэҕэ бу биһиги икки сүрдээх күүстээх, сүрдээх үчүгэй санаалаах, элбэҕи бэйэтин норуотар оҥорбут икки хаамый билиилээх дьон ааттарын уонна кинилэр үлэлэрин туһаайыы буолар. Ону санаабар хас биирдии киһи билиэхтээх кинилэр ааттарын тоҕо диэтэр тон кинилэр баар буоланнар да бу республикаҕа баар буоллаҕа дии бу биһи хайдан оҥорор буоллахпыт үөрэхтээхпит бу үчүгэйдик тон доруобайбыт диэхпин сөп оһолтон Тон хас биирдии киһи билиэхтээх. Оһолтон буонак үлэни уһуруйбутум. Эп, онтон ким Люда? Мин эмиэ туйгун үөрэнээччи буолуочум. Эп, аха, микрофонгун маннык улахан микрофонгун холба бар да. Аха. Ити биир микрофон ылаҕын эбэтэр. Аха, чугастык тут ти. Дэрэ, Люда хайдах чиэппэргин түмүктээтин? Мин чиэппэрбин үчүгэйдик түмүктээтим. Эмиэ туйгун үөрэнээччи буоллум. Уонна мин күһүҥҥү каникулларбар эмиэ проекпын бэлэмнээччим. Мин проегым «Изучение жизнеспособности семян древесных и кустарников растений» диэн. Онно мин научнай консультаным Сабарайкина Светлана Михайловна араас кустарниктар хас да сылы быһа хомуллубут. сиэмэлэрин аҕалбытын бүөбэйдээн, үүннэрэн хас сылы быһа жизнеспособнай буолалларын үөрэтэбин. Ону холобура бу маннык эһиэхэ үөрэнээччилэргит хас биирдии гимназист маннык анал проектаах буолар да хайдах ту? Отон биллэн турар бастаан оҕо интэриэһин таба тайанаммыт хас биирдии оҕо бырайыактааҕын оттон ситиһэ сатыыбыт. Бэйэтин интэриэһинэн. Ким эрэ тыл өттүгэр интэриэстээх, ким эрэ ити курдук Люда курдук үүнээйини кытта бадьыыстаһар, ким эрэ холобура сахабыт биллэр дьонун туһунан тип материал хомуйар. Онтон хас биирдии оҕо бырайыактааһын диэн уопсайынан олоххо уопсайынан наадалаах. Тоҕо этэргин оҕо кыра эрдэҕиттэн дьон иннигэр санаатын этэргэ үөрэнэр, бастан туран, үлэтин түмүгүн тиһэҕэр тиэрдэ үөрэнэр, холобура саҕалаан баран быраан кэбиспэт курдук гына. Онтон бырайыктааһын хас биирдии түһүмэҕэ туохха эрэ иһин биир оҕону маннык үөрэтэр. Онон тип хайысха мин санаабар кэскиллээх диэхинэ. Анытын хорох төрөппүттэр отон били оҕолоргор биэрэллэр дьин дьэ чинчийэр практическай де проектка кыттыахтааххыт диэн класс барта кыттар диэн. Дьонно манна тема көрдөһөнө буолар. Итиннэн баһалысты бэйэн ньымаларгын, сүбэлэргин, хайдах быһыылаахтык теманы талыахтааҕый холобура бу алын класс оҕотугар холобура. Мин онно тулалыыр эйгэм диэн холобура тема биэрбит буоллахтарына, итиннэ хайдах Оттон мин санаабар бэйэтин бастаан дьиэ кэргэниттэн саҕалыыр. Холобура эбэтэ, эһэтэ, холобура чэ бары тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах дьон буолахтара дии буолбат. Онон холобура маһы олордууттан, сибэккини олордууттан саҕалаан, эбэтэр төрүччүтүн оҥорон саҕалаан, эбэтэр мин бэйэм тыл үөрэхтээх буоларым быһыытынан мин ордугутун тыл өттүн этиэхпин сөбөтө буолуо. Холобура оҕо били ааҕарын таһынан аны ону дьоҥҥо били эмиэ тиэрдиэн наада. Чахчы бу ааҕан баран таах хаалыах буолаа Ол аахпытын, холобура айымньытын аахта уонна кылгас эмиэ бэйэтэ холобура уруһуйдур уруһуй бырайыгын курдук оҥорор. Ким эрэ киинэ курдук оҥорор, ким эрэ мультфильм оҥорор холобура. Онтон дьэ маннык эһиэхэ отон практикаҕа холобура бу айыы кыһата да отон Дьокуускайга баар буоллахтара дии. Онтон бу холобура улууска баар оскуолалар холобура анаан-минээн бу Дьокуускай куораты били оҕолоргор түмэллэринэн, быыстапкаларынан бу эйгэни эйгэлэри өссө кэҥииригэр үлэлэһэр классный халааччылар баар буолуохтаахтар. Онно дьэ хайдах үлэлэһэҕитий? Биһиги биһи оскуолабытыгар эйгэ диэн бу биэрибит аатын курдук эйгэ диэн эмиэ улахан киэҥ программалаахпыт. Ол чэрчитинэн сыллата автобуспутугар олордубут даҕаны киирэммит куоракка чугаспыт буоллаа дии. Куоракка кэлэммит холобура театрдарынан, ити этэрин курдук түмэллэринэн сылдьаммыт оҕолорбутун кытта тэбис-тэҥҥэ отон сайдабыт буоллаҕа дии. Холобура ол эйгэ программа буоллаҕына театрга көннөрү спектакльга көрүү буолбатах, театр кэтэх өттүн артистары кытта көссөн, кэтэх өттүгэр киирэн холобура декорацияны хайдах оҥороллоруй, артист оруолугар хайдах бэлэмнэнэрий диэн холобура итинник эмиэ көсүүһүлэр буолааччылар. Онтон Сильвияттан быйытыахпын баҕарабын дьэ каникулун нэдиэлэтин хайдах аттардын? Там бу нам улустааҕы гимназиятыгар бу каникулбут саҥа саҕалана диэхпин баҕарабын. Онтон мин сыалым-соругум тун дальше үлэбин, инчинчиэр үлэбин дальше салҕааһын. Бу чинчи үлэтинэн атынтан? Тун кинигэ ааҕарбын сөбүлүүбүн. Элбэх паай кинигэ таласпытым бу раханы жанрдарга детектив, философский роман, бу курдук Стивен Кинг «Мгла» диэн кинигэтин ааҕарга ыһылаах. Аха, уонна оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй бу каникулу туһалаахтык атааралларгар? Тон самое главное диэн иһин бир хас бирде оҕо бэйэтин сөбүлүүр дьылдан дьарыктаныахтаах. Ол чинчийэр үлэлэрэ хуруйдем буотаах. Самое главное эн саморазвитиеҕар улахан внимание оҥоруоххун наада. Тон ол иһиттэн кинигэ ааҕат, кинигэтэ ааҕын, тугу да эрэ дьарыктанын, куруһуйдаан даҕаны, хайаан даҕаны спортивныйдаан даҕаны. Главное, чтобы каждый из нас химбир сайынын гына. Махтал оҕолор бүгүн де бүгүн эйгэ бииригэ кэлэҥҥит баанаа минээн каникулгут кэмигэр ытын биир чэкэрчигиттэн ыттан эһиэхэ кэлэн кыттыбыкытар махтанабын. Билигин кылгас тохтобул. Том-том чүрүги хана! Үй! Сәт! Сәт! Апчаги чүмбек! Апчаги хана! Үй! Сәт! Нет! Бальбако! Хана! Түл! Сет! Баро! Чөрөт! Күнэ! Киинэ хааны сайыннарар, доруобуйаны чэбдигирдэр, олус туһалаах хамсаныылары биһиэхэ көрдөрдүлэр Софи Сутупан Хонг уонна Дмитрий Яковлев. Софи, баһалыста. Уонна дьэ бүгүн биһиэхэ бу сабыс саҥа Дьокуускай куораппытыгар бу Темпл диэн единоборство оскуолата тэриллэн дьэ үлэлээн эрэр. Бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллилэр Российская Федерация спордун маастардара Варвара Михайловна Афанасьева уонна Гаврил Платонович Семенов баһаалыста студиябытыгар киирэн олоруоҕун. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, баһаалыста билиһиннэриэҕим. Бу Темпл диэн олус интэриэһинэй ааттаах, ботон единоборство оскуолата дьэ тэриллэн арыйан үлэлэтэн эрэр эбиккит. Онтон дьэ бу Варвара ханнык мин итэхэ корейскайдыы тылынан дьарыккын оту эрчиллиини көрдөрдүк быһылаах диэн баһаалыста сиһилии билиһиннэриэҕин. Тэквондо Кореяттан кэлбит спорт көрүҥэ. Тэквондо тылга үс тыл бар. Тхэ диэн атах тэбиитэ, квон диэн сутурук хайыыта, онно до суол. То есть целая философия буолар уже аатыгар атах уонна сутурук суола диэн. Дьэ бу туох сыаллаах-соруктаах оскуолаҕыт туһунан билиһиннэрин, төһө оҕону дьарыктаан эрэҕит, кимнээх эһини кытта үлэлэһэллэрий? Бастатан туран, сыалбыт-сорукпут оҕо кыра сааһыттан сайдарын курдук, өй уонна күүс өттүгэр сайдарын курдук. Иккис сыл иккис сыалбыт оҕо туох үһүй ИТ, а, ИТ дисциплина уонна бэйэтин күүһүгэр увереннай буоларын курдук. Онна Үс сылбыт оҕо кырагдааттан чөл олоҕу уонна спорду бэйэтин эрдэ ну ылынарын таларын таларын туһугар. туһугар. Оны жа ханнык хайысхаларынан элбэх хайысхаҕыт олтуона. Биһиэхэ дзюдо, тэквондо үксүн туохпут буолар, көрүҥмүт буолар. Онтон оскуолабыт иһигэр атын бокса уонна туох тема, то женское единоборство уонна ММА диэн эмиэ баар. Атын көрүҥнэр эмиэ бааллар. Оны бу көрдөхпүтүнэ харска кырачаан оҕолор дьэ хас саастартан ылаҕытый? Үс саастартан ылабыт кырачаандары. Онно үс саастартан уже эрчиллэллэр, онно спортка, чөл олоххо тардыһаллар. Ону холобура ити кырачаан бай киһи баҕалаах эрэ буолуон наада буллаҕа дии. Оннук көрөн ылар буллахпыт дии. Хайдах таланнаҕыт? Бастаан то туохтара дьоно аҕалаллар, онтон оҕо эмиэ сөбүлээн бэйэтэ сылдьар буолар. Онно биһи дьарыкпытыгар үксүн тугу туттабыт? Игровой методиканы туттабыт. Ол иһин оҕолор сөбүлүү-сөбүлүү кэлэн дьарыктаналлар. Бастатан туран то спорду оҕо таптыахтаах уонна били сөбүлээн дьарыктаныахтаах. Ол иһин били бастатан дьон аҕалар, онтон уже оҕону биһи интириэһиргэтэн уже хайыыбыт. Сөбүлэтэбит уонна спорт өттүнэн хайыыбыт. Аны ти бу тэквондо уонна дзюдо уратыларын холобура ханнык үчүгэй өрүттэри биэрэрий, холобура атын-атын хайысхабыллаа дии спорт көрүҥнэрини баһалыста. Бастаан дзюдону кэпсиэм. Дзюдо диэн японскай вид, Японияттан кэлбит основатель Дзюгоро Кано диэн. Кини Японияҕа айкидо өттүттэн барбыт вид буолар. Айкидоттан дьарыктанам, онтон бэйэтэ туспа вид буолан хайдыбыт көрүҥ. Билигин сир үрдүгэр ынырык популярнай дзюдо ынырык элбэх киһи дьарыктанар. Онтон дзюдоҕа биһиэхэ үксүн тустуу диэн буолар. Болевой, удушающий и броски диэн тутталлар. Тугунан эттэхинэ, эсэ шахматына татами диэн ааттыыллар. Ынырык элбэх способынан киһини кыайыыга үөрэтэллэр. Уонна бастатан философията атын киһи күүһүн бэйэтин утары туһанааһын диэн буолар. То есть оннук философиялаах. Бэйэтэ ынырык улахан туохтаах кодекс чести диэн бар. Бэйэтэ бу дзюдо эмиэ самурайский вид диэн ааттыыллар. Ол иһин били самурайдар курдук эмиэ биһи оҕолору дисциплинаҕа, воспитанияҕа, маннык дьарыкаайы поклоҥҥа туохха үөрэтэбит. Убаастабылга бастатан туран улахан дьоҥҥо уонна залга эмиэ уба поклон, ну поклонну киирэллэр. Дьэ бу көрөөччүлэрбит ыйыппыттара ханнык аадырыска бааргытый уонна хайдах суруттарабытый, хайда билсэбитий диэн. Эрэ? Биһи оскуолабыт үс аадырыһынан бар. Короленко Хөрбөбес, Триумфка, Аюнского Хөрбөлта, уонна 203 микрорайоҥҥа Хөрбөһүс корпуска барбыт. Онотон бу экраммытыгар тахсар аадырыстара, телефоннара, онон күндү көрөөччүлэрбит оҕолоргутун суруттарыаххытын баҕарар буоллаххына ити нүөмэринэн эрийэн билсиэххитин сөп. Онтон ана оҕолору дьарыктыыргыт таһынан улахан дьоннор эмиэ дьарыктыыгыт. Аҕалаах дьоно. Улахан дьоно эмиэ дьарыктыыбыт. Мин ааспыт неделяҕа саҥа группа арыйбытым, чүөчэлэргэ анаан. Тоҕо диэтэргэ тоҕо диэтэргэ единоборство, маннык стереотип бар, единоборство эр дьоҥҥо эрэ анаммыт диэн. Ол стереотибы адьытыахпын баҕарабын. Уонна тэквондо оннук үчүгэй женскай көрүҥ диэн стереотип хайыахпын баҕарабын уонна сайыннарыахпын баҕарабын саха иһигэр. Аны быллаҕына туох дии бэйэҕит көрүҥҥүт Эйиэнэ дзюдо. Аха, дзюдо эйиэнэ тэквондоҕа. Аха, дьэ ханна бастаан үөрэммиккитий? Аха, онно ханна билсибиккитий? Дьиэ кэргэнгит эһиги бу дьиэ кэргэн оскуолата. Аха, баһалста бэйэҕит тускутунан билиһиннэриҥ, көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбит буолуохтаахтар дьэ. Мин Семенов Гаврил диэммин Өлөөнтөн төрүттээхпин. Манна куоракка студенный кэлин дзюдону талан идэбинэн үлэлии дьабын. Университекка киирбитим. Бастыы тренер Мария Прокопьевна диэн билигин даҕаны дзюдону эрчийэр. Онтон Гамбадош диэн главный тренер бар. Кинини кытта мин бииргэ үлэлэһэн, билиҥҥи да үлэлии сылдьабыт. А так дзюдону бас то интриһиргээн билэр этим, маннык көрүҥ бар диэн. Онтон сөбүлээбитим диэн туох диэн буолар. Элбэх тугу кыайыыны ситиһиэххэ сөп диэн. Маннык элбэх методиканан, то есть араастык кыайар диэн талбытым. То есть Олимпийский вид Олимпийский вид спорта. Удушающий, болевой, араас тугунан барытын кыайыха. Биир өттүгэр халаабай буоллахына атын приемнан кыайыха сөп диэн. Ол иһин интириэһиргээбитим уонна бу таламмын до сих пор бу республика хайыннара сылдьабын. Аны старший тренерге Старший тренердыыбын, сборная дьарыктыыбын. Уонна бу оҕолору эмиэ эрдэ кыра хаастарыттан дьарыктыр буолан билибэм иитэн таһааран сборнайга тирилдиэхпин бар. Билигин уже бу үс сыл, это мин бэйэм 14 сылтан тренердыыбын. Олимпийскай резерва, онно онно уже билиҥҥи кыра эрдэхтэн дьарыктаабыт оҕолорум уже билигин устой үөрэнэ киирдилэр. Аха, Варвара. Мин Горнайтан төрүттээхпин, тэквондону 11 хаспыттан тэквондоннан 11 хаспыттан дьарыктанабын. Бастакы тренерым Сивцев Гаврил Модестович. Онтон 2016 сылтан бэйэм уже тренердаан киирэн барбытым. Москваҕа саҕалаабытым, онно бу сылга Саха сиригэр көһөммүн уже манна сайыннарабын тэквондону. Оччо эһини бу тэквондо спорт көрүҥэ холбоотоҕоч. Оннук буоллаҕа дии. Онтон аны буоллаҕына бу пояс арахсар дьэ. Хара, маҥан ити суолталарын. Ити туох диэн буолар этапы прохождения туох диэн буолар. Хара пояс диэн бар, хаамыы улахан пояс. Ону оҕо хыл аайы сорох оҕо икки сыл, сорох оҕо биир сыл аайы хайыр экзамен туттара. Бу ааспыт неделя тэквондолар туттарбыттара маҥан пояска. А так биһи пояспыт алта поястаахпыт. Маҕан, араҕас, оранжевай, зеленай уонна туох синий пояс. Уонна коричневый, онтон черный диэн улахан буолар. Арахсар эбит. Ону холобура хайдах оннук кини кыайыытын ситиһиитинэн дуу эбэтэр ини хайдах ханнары аха күрэхтэһиитин таһымынан хайдах ону холобура дьэ пояс ылыа эмиэ олох бэйэтэ маннык туох буолуо дии сиэр том буолуо дии эһиэхэ. Ону оҕолору экзамен туохтар арахсаллар маннык бастыы пояска диэн именно специальный приемнар бааллар ону көрдөрүөхтээххин знание приемов диэн түөрт прием көрдөрөҕүн араас пояска уонна түөрт удержание көрдөрөҕүн онтон пояһын улаатта аайы ыараан ыараан иһэр онно эмиэ кыайыыларгын туохтаргын физический данныйдаргын эмиэ туттараҕын тест туттараҕын ээ оннук дии Тэквондоҕа эмиэ Гаврил эппитин курдук экзамен туттарабыт. Маҕантан хаҕылаан хара пояска дылы. Эмиэ философията, тэквондо философията дзюдо философиятын кытта кыратык майгыннаһар. Онтон дьэ бу төрөппүттэр ытын көрө олороллоро буолуо, бу оҕолорун дзюдоҕа, боксаҕа, тэквондоҕа. жарыктыы биэриэхтэрин баҕарар буоллахтарына, эһи төрөппүттэртэн холобура тугу ирдиигитий? Холобура бу олус бири киирсии буоллаҕа дии. Манна оҕо холобура ытыан сөп хоттордоҕуна, онутун тренер аха оһолланыан хөп, холобура дии эчэйиэн хөп, ону эһи тренердэртэн хас биирдии оҕону кытта били индивидуально диэн тус бэйэтин кытта үлэһэҕит. Онтон төрөппүттэр оҕолорун хайдах холобура настройдаан ытыахтаахтарый? Аха, итиннэ дьэ эһи сүбэлэргит. Тренердэр быһыытынан тугур диигитий? Бастан тренери этэллэрин курдук тренер ынырык оҕоҕо улахан суолталаах тренер диэн ну барытын ииттэххинэ биир тренердэр тренер тылын ынырык истэллэр оҕолор ону убаастыыллар ону биһи то бастатан туран то оҕолору родитель буолар бу родительгэ то бастатан туран дьарыкка кыттыспаттарын туһугар то есть тренер бэйэтэ билэр булла хайдах хайырын дьарыктыырын ону барытын хайырын туһугар ну кыттыспаттарын дьарыкка онтон иккиһинэн постоянно то оҕону поддержкалаан дьарыгыгар ыыталларын режимин тутуһаларыгар постоянно поддержкалаан уонна хайырын баҕарар то родитель ай Антон Варвара инне туоханалааххыный туга диэҥитэй Ата Гаврила питин курдук эмиэ сөбүлэһэбин барытын. Онно это главная поддержка. Оҕону поддержкалыахтаах родитель улаханнык. Онтон төрөппүттэн тутулуктаах буолаа оҕо күнээҕи режимин мотивациялаан, холобура мотивациялыырга эмиэ төрөппүт уонна тренер бары силбиспэт биир ситим буолан үлэлиир буоллахпыт. Онон аха күндү көрөөччүлэрбит интириэһиргээбит буолуохтаахтар. Онон бу каникул кэмигэр оҕолоргутун бу темпл единоборство оскуолатыгар суруттарыаххытын сөп. Онон баһаалыста аадырыһа эмиэ санатыаххайын, ханнык нүөмэргэ, хайда билсэн кэлэллэри. Аны бу ону этиэххэйин, онно туох форма, маны хайдах дьэ хантан булан, аха таҥас-сап экипировкалара дьэ. Ата бастакы времяҕа оҕо простой форманан дьарыктанар, онтон уже биир ый кэнниттэн игин уже через нас можно заказать. Форма, экипировка барыта баар онно биһиэхэ. Адрестарбытын, онно телефоннарбытын өссө биде хатылыахха инди. Короленко Хүрбэбиэс, уонна Триумфка спортивный комплекс уонна 203 микрорайоҥҥа зал бар. Биир группаҕа төһө оҕо дьарыктанарый? То зал тугуттан арахсар. Зал посещаем вместимоһыттан. А так 12-15 оҕо. Ага, хас сааһыттан хас сааһыгар дылы дьарыктыылларый диэбиттэр. Үс саастан ылабыт биһи кырачааннары. Ээ, олох кыралар эбит Отон бир индивидуально көрөбүт. Үс саастаах ынырык туох оҕолор бааллар, активный оҕолор бааллар, олор эмиэ көрөн эрдэттэн хайыыбыт. Сорох оҕолор ото түөрт саастарыттан этэбит ол хэп өспөт буллахтарына туох диэн этэбит биир сылынан кэлээрин диэн. Ону орой оҕо наһаа баҕалаах. Аны билим растяжката ча физически билим андык туох оҕус кыратык туох диэхпиний эмигээ хоох эгинчэ холобура ник оҕо но наһаа баҕалаах итинник оҕолор холобура. Отон наоборот самый главный баҕа Баҕа наада диэ. Ол физически туохтарын бастаан көрбөппүт бастаан главное оҕону сөбүлэтиэхпитин наада спортка уонна онтон уже бэйэтэ талар булла. Аны бу көрдүбүтчи Карачамба Софи уонна Дима. Наһаа үчүгдүк олох. Ити хас сылларын дьарыктанар оҕолор? Хастаахтары уонна атахтарын өрө тэбэн үрдээх. Софи аҕыс саастаах, Дима тоҕус саастаах. Бу Софи күһүҥҥүттэн эрэ дьарыктанар. Икки ый эрэ дьарыктанар. Дима алта ый курдук дьарыктанна уже миэхэ. Бу ааспыт неделяҕа экзамен буолбута, онно ситиһиилээхтик маған поездка туттарбыттара киэн экзамени. Молодецтар. Кини хас буон дьарыктаналларый? Уон чалар. Группаҕа уон оҕо бар. Хас чаас дьарыктаналларый уонна холобура хуруттардахтарына? Миэхэ тэквондоҕа биир час дьарыктаналлар. Неделяҕа хаста буоларый? Неделяҕа үстэ дьарыктаналлар. Онтон холобура элбэх оҕолоох төрөппүттэр хуруттарын баҕарар буоллахтарына аха бу маннык тинииппыттар. Онно холобура туох били бар дуу, льгота, чэпчэтии бар дуу? Чэпчэтии бар, многодетнай семьяларга 10% скидкалаахпыт, чэпчэтиилээхпит, уонна семейная скидка диэн бар. То есть икки уонна өлбөх оҕо дьарыктанар буоллаҕына эмиэ 10% чэпчэтии бар. Ыйга төлөбүрэ төһө буолар диэн ыйыталлар? Ыйга төлөбүрэ 4 тыһыынча. 12 дьарык 12 дьарык. Оскуола оҕолоругар 12 дьарык, онтон кыракый кырачааннарга үстэн алталаргар дылы аҕыс дьарык буолар ыйга. Аны бу маннык көрүннэр бу единоборствонан дьарыктаныы тон оҕо. даҕаны ханнык баҕарар да киһи били олоҕун тухары дьаһыдьар буоллаа дии бэйэтин көмүскэнэригэр игин холобура олус үчүгэй дии. Э, бүгүн дьэ кэлэн биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккитигэр, дьэ оҕолору эт-хаан өттүнэн эрчиргитигэр эһиэхэ махтанабын. Атын оннуттан кэпсэтиибитин өссө түмүк курдук бары бу дьэ күһүҥҥү каникулга дьэ туһалаахтык оҕолорбут атааралларыгар маннык биирдии-биирдии бэйэбит санаабытын отон үлэстиэҕин туох эмит өссө атын бу бэйэҕит холобура киин таһынан Индилиэнэ итиннэ туох сүбэ-ама биэриэххин сөбүй? Холобура. Кииммит үс араас хайысханан үлэлиир. Олор холобур бу бастакы идэнэрэ буолбакка профориентационная консультация эмиэ ааһыахтарын сөп. Онон кэлин билсиҥ хайаан даҕаны биһиги Крупской 13 диэн аадырыска баарбыт бастакы этээск. Аны улустары кытта эмиэ ыксал үлэһэҕит. Улустары кытта эмиэ үлэлэһэбит. Ону холобура хайда быһыылаахтык үлэлиигит холобура ти ыраах хоту улустар холобура ти билет будущее диэн эмиэ проектааххыт ти оҕо били эрдэтинэ идэни баһылыырын ханнык идэҕэ барарыгар. Онно холобура онлайн курдук Билет в будущее диэн проекка биһиги холобур улуустарга площадкалар кытта кэпсэтэммит эмиэ ыытабыт инник мероприятиялары. Онтон онлайн дистанционно эмиэ ыытыахпытын сөп. Оччоҕуна хуруттарыны биэриэххэ буллаҕа Биһиэхэ эриэннэр, кэлэннэр билсиэхтэрин наада. Ону холобура бу биһи устар бөлөхпүт, ити араас оскуолаларга биһи сылдьаммыт, оттон интервью ылабыт, оҕолору кытта кэпсэтэбит. Ону сорох оҕолор этэллэр, бу үрдүкү кылаас оҕолоро идэбин тала иликпин дииллэр. Ону холобура проф аха итинник туох да ханаалар бааллар дьэ. Ону профориентолог холобура биирдии оскуолаҕа баар буолуон наада курдуктуу диэн итимиэни ханаалар үскүүллэр. Холобура итиннэ биһиги улахан профориентация направлениетар улаханнык үлэ ыытабыт. Быйыл холобур профориентация перезагрузка диэн улахан форум буолбута. Биһи сыалбыт задачабыт диэн бу республикаҕа хас биирдии оскуолаҕа инник үлэһиттэр баар буоллунар диэн оҕолорго көмөлөһөргө идэ талалларыгар. Оччо олоххо хаһан хайыаҕай, олох киириэҕэй? Билигин оттон оскуолалары үөрэтээччи. Оскуолалар кытта биһи үлэлэһэбит. Элбэх үлэ барар. Министерство образования ити направлениеҕа эмиэ элбэх үлэни ыытар. Онтон сотору баар буолар. Киирэн иһэр диэ. Киирэн иһэр. Онтон дьэ бу Намнааҕы улуустааҕы гимназияҕа оттон бу күһүҥҥү сынньалаҥҥа бүгүҥҥү күҥҥэ хас оҕолооххутуй? Оннотон учууталлар хастарый? Оннотон хайдах оҕолор түмүктээтилэр? Дьэ бастакы чиэппэри оттон Нам улууһун Николай Семенович Охлопков гимназия уопсайа 300 оҕо үөрэнэр. Учуутал биэһинтэн тахсабыт, ону тэҥэ интернаттаахпыт. Интернакка эмиэ иитээччилэр бааллар. Онуттан көмө үлэһиттэрбит эмиэ уопсайа тоҕуонтан тахса киһи үлэлии хамныы сылдьабыт. Онтон чиэппэрбитин тэҥэ түмүктээтибит. Ити бининээҕи индилена дии. Аха эппитигэр холобура кытта таарыйа. Биһи оскуолабытыгар ити идэҕэ туһаайыы үлэтин чопчу ыытар, холбо тьютер быйылгыттан саас бу саас үлэлээн саҕалаабыта. Онтон итинник хас биирдии оскуола итинник үлэ барар. Онтон кырдьык сыыйа баай барыта итинник оннугар түһүө диэн. Аны бу Намнааҕы улуустааҕы гимназия атын улуус оҕото холобура кэлэн туттарсыан син дуо эбэтэр Итиннэ холобура хайда быһыылаахтык ылаҕытый, экзамен ааһаллар дуу? Гимназияҕа үксүгэр улуус нэһилиэктэриттэн кэлэн туттарсаллар, ону таһынан иһин биир холобура куорат тулагы киллэмтэн кэлэн холобура олохсуйаллар чугас эҥэртэн кэлэннэр олорон эрэ үөрэнэллэр интернаттаах буоламмыт холобура ким баар баҕалаах кэлэн үөрэниэн сөп. Онтон дьэ бу библиотекаҕа смарт библиотекатыттан аныгы кэм условиятыгар эппиэттиир олус үчүгэй мин тус бэйэм эмиэ дьаммын көрбүтүм, истибитим. Онтон төһө дьэ бүгүҥҥү күн төһө ааҕааччылааххытый, ордук оҕолор, үөрэнээччилэр ханнык хайысханнан кинигэлэри улассалларый, ааҕыы оттон кэтээн көрөр буоллаххыт дии, мониториннуур буолуохтааххыт дьэ ааҕыы төһө элбээтэ кэнники кэмҥэ? Ааҕааччыбыт олус элбэх. Он биһиги библиотекабыт каналыгар онно булана идэни кытта билиһиннэрэн бу холобура хатуртааҥыта Кыдаана худуоһунньук кэпсээбитэ идэтин хайдах талбытын туһунан Павел Габышев шеф-повар бу олус үчүгэй иде ханнык баҕар идэ чөй булабыт ол туһунан буланна олус сэргэхтик уонна барыта маннык аныгылыы көрүүлээх биһиги сахабыт сирин олус биллэр киэн туттар эдэр ыччата кэпсиир бэйэтин идэтин туһунан. Оннотон биһиги социальнай ситимнэрбитигэр киирдэххитинэ, сотору-сотору анонстар тахсаллар. Туох буола турара, туохха ыҥырарбыт, араас маастар-кылаастар, үөрэтэр, иитэр үлэ библиотекаҕа олус элбэх. Онтон биһиэхэ тэрилтэбитигэр олус эдэрдэр диэххэ сөп, уонна булан чаҕылыйа сылдьар дьон элбэх. Олус айымньылаахтык үлэлиибит. Айымньылаахтык үлэлиибит. Онон Төһө элбэххитий үлэһиттэр? Биһиги холобура 10 библиотекарь, 10 библиотекарь баарбыт, ону таһынан культурнай центрдаахпыт. Онно эһигини музыкаҕа үөрэтиэхтэрин сөп, өссө ону таһынан хомуска да үөрэтиэхтэрин сөп. Барта босхо. Барта босхо баһаалыста ааҕааччы эрэ буолун диэн. Билиэттээх эрэ буолун, онно кэлин сылдьын, ааҕын. Аҥардас сынньанарга үчүгэй сир. Эп дьонтон айыы кыһатыгар ити кыыс ой кэрэ эйгэтэ диэн лааҕырбыт. Аха дьэ бу манна иһит тугу кэтэһэҕитий бу лааҕыр оттон ханнык баҕар бырайыак туоҕар түмүктээх буолуохтаах онно эһиги дьэ ханаабыт. Пожалуйста микрофону ылабыт интэ. Аха. Э бар хэп аха. Аха. Ото бу биһиги лааҕырбыт кэрэ эйгэтэ туһунан кылгастык санаан астахха дии. Аан бастаан оҕолор сурутуу туттан сөп. Ханаатахха бастакы күҥҥэ туолан хаалбыта. Ол ата холобура бу оскуола оҕото лааҕырга сылдьыаҕын баҕарар эбит, сайдыан баҕарар эбит диэн түмүккэ кэлбиппит. Онтон төрөппүт өттүттэн ылан көрдөххө, төрөппүт хараҕынан киниэхэ сынньалаҥ буолбат буоллаҕа дии. Бу биһиэх күһүҥҥү сынньалаҥ курдук. Ол иһин холобура бары үлэлээхтэр, хамнастаахтар. Онон төрөппүккэ эмиэ ордук курдук. Оҕолоро кэлиннэр бу күн ахсын түлүпүн, көмпүүтэр хаспакка да кэлиннэр бу өй-хаан, өй-санаа, эт-хаан өттүнэн сайдаллар. Хэп онтон учууталлар өттүттэн ылан көрдөххө, оҕолоро бу тус бэйэм быйыл хаҥа үлэлиир буоламмын, оҕолору балтараа тыһыынчаҕа үөрэнэр. Онон холобура бу икки устата балтараа тыһыынча оҕону холобура кытта билсэр эмиэ уһун уһун суол буоллаа дии. Барыларын биирдилээн билбэппин, ол иһин эдэр ыччат эдэр ыччат учуутал бөтө кэллэ. Онон кинилэр бистэллэригэр эмиэ олус табыгастаах дии санаатым бу күһүҥҥү лааҕыры. Ото бу лааҕыр туһунан эттэххинэ, эппитим курдук бастакытын буоллаҕа дии батта бу каникул кэмигэр, күһүҥҥү каникул кэмигэр. Онон биһиэхэ айыы алаһата диэн лаардаахпыт ол сайыҥҥы өттүгэр. Атырдьах ыйыгар диэри. Онно ол Өймөкөөҥҥө бараллар, оттууллар, сплавынан бараллар. Ха? Оннуктар бааллар. Онтон бу бу именно күһүҥҥү каникулга диэн, кыһыҥҥы каникулга диэн бу бастакытын буолла, ол иһин оттон өссө оттон элбэҕи хайыахпыт диэн оттон эрэнэбит. То пока үчүгэйдик биллибэт диэхпин баара оттон бастакытын буолан. Онтон бастакы кырдьык бырайыак буолар, онтон кыра да кэм үөрэннэхтэрэ дии бастакы чиэппэргэ дии оҕо уһун били хайыҥҥы каникул кэнниттэн дьэ хаҥа ылсан үөрэххэ киирэр буоллаҕа дии. Аха, онтон дьэ бу темпл единоборствоҕа тон бу оҕолору эмиэ ыҥыраан бу спорка угуйар эһиги бу манна өссө тугу этиитигитий холобура бу маннык единоборствонан дьарыктаныыга төрөппүттэргэ туһаайан Биһиги бу каникул бириэмэтигэр дьарыктары хайыыбыт, күн аайы дьарыктыыбыт оҕолору. Ол иһин эсэ лааҕырдары хайына арыйааччыбыт продленка, интенсив диэн оҕону постоянно хайыыр гына, занимайдыр гына хайыыбыт. Расписаниетын күн аайы холотоох буоларын гына биһиги хайыы сатыыбыт. Постоянно оҕо тугунан эрэ дьарыктаныахтаах. Онно үлэлээбит эмиэ. Оҕоттон ханнык баҕар бириэмэтин туһалаахтык атаарыахтаах буоллаҕа дии. Туһалаахтык атааран, хас биирдии бириэмэтин чопчу аттаран. Онтон төрөппүттэр эмиэ улахан оруолу ылар буолуохтаахтар. Бу маннык бириэмэтин аттарыыга, режимин оҥорууга сүбэ-ама биэрэн дии. Хэп, онтон Варвара тиннэ. Биһи бүгүҥҥү күҥүттэн продленка суппут өссө оскуолабытыгар төрөппүт оҕотун туһалаахтык бириэмэни атаардын диэн ол продленкаҕа өссө дьарыктаныан сөп оҕо. Онно биһи учууталлаахпыт, ол учуутал көмөлөһөр оҕоҕо домашний заданиетын оҥорорго өйгүн. Оччо эбии бу спордунан дьарыктанан баран өссө дьиэ үлэтин хаалан оҥоруон сөп. Үчүгэй дии. Эмиэ ити адрестарынан. Короленко 25 бар. Ол адреска куорат эмиэ киинэ, онон күндү көрөөччүлэрбит интириэһиргээп буоллаххытына, дьэ бу оҕолоргут Темпл единоборство оскуолатыгар дьарыктаныан да сөп, спордунан оннуттан эбии үөрэҕин эмиэ продленкаҕа дьиэҕэ үлэтин. Эмиэ оҥорон киэһэ дьиэтигэр олох били бэлэм кэлэн сынньанар эрэ буолар булаайы. Күндү көрөөччүлэрим, дьэ бу бэйэҕит кэлэн бу эйгэ биэриигэ кэлэҥҥит, уопуккутун, ньымаларгытын кэлэн үллэстибикитэр эһиэхэ махтал, үлэҕитигэр, онтон үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсын доруобуйаҕа аналлаах биэриигэ реабилитация уонна медицина көмөтүн ханнык көрүҥнэрин диабилизацияламмыт киһи уонна кини чугас дьоно туһаныахтарын сөбүн туһунан истиэххит. Республикатааҕы үһүс нүөмэрдэ клиническэй балыыһа баай уопуттаах биир кырдьаҕас медицинскэй тэрилтэ буолар. Күн бүгүн нэһилиэнньэ тарбахха баттанар специалистар көмөлөрүнэн медицина араас өҥөтүн ылар кыахтаах. Чөлгө түһэрэр, ыарыыны сэрэтэр тэрээһиннэри, геннай пааспар кимиэхэ наадатын, сонун чинчиилэри дэбилиһиннэриэхпит. Мин биир идэлээҕим Татьяна Дьячковская иилээн-саҕалаан ытыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Оннуттан күннээҕи бу сылгытын соруккутун ситиһэргитигэр чэгиэн чэбдик сылдьыҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.